o le launga i le suafa mamalu o le atua le tamaa, le alo ma le anganga pa ia. Le amaua le matua o mawhauwhaunga le nei tai ao me le tusi sa tātou whaitauing mai le whengaing fau. Mga lia luka i lona mta upo e wha, tia whao ngā ina le whai upo e sifuru malivanu. O te whaitauina. Wa yo lunga le nganga o le alii, a wā wana whau umai a tia ue fola le tala le lei i e mātitiva. Wa awina mai a ue ia e wha malo lo i e loto momo, ta lai le salutonga i le ta whianga, ma ia pula mata o e ta waso, e tu sa loto i e wa wha sawa ina, ta lai le tausanga e fina ngalo malia mai ai le li. O le manatu au tu o ma whauwhaunga wha le nganga i le nei tai ao e wha pea. O ia ulunga le nganga o le li. O ia ulunga le nganga o le li. O le nganga o le li. O le nganga pa ia lava lea. O le nganga lea o le atua sai le amatanga. Na ilunga o le fuafuanga e peo na mōli mau iai le tusi o kenese. O le nganga lea sa whengao i o iai ilunga o le fungatai. O le nganga e whaatusa i le mānawa po se matangi na te au maia le mānawa ola i le fuafuanga le atua. O le nganga fo i lea sa ilunga o taitai o le nuu o le atua. Peo na tā ua i le whengainga tuai. O lato whiwhilia na ala mai lea i le whioifo o le nganga o le atua i o lato lunga. E pei o le whau uina o tā vita e vea matupu o Israelu i le tala sa tātou whaitauina. Mai le tusi mua o Samuelu. Whapea ina ua whau uina o tā vita o no Sofia lea o tā vita e le nganga o le ali. O le nganga na te whau uina taitai ma musu ina i lātou le finangalo o le atua. O le nganga lea sa taita ina tā vita o avea matupu tauta ua o Israelu. Ao lea nganga fo i lea sa ilunga o le au perfeta. O e sa filifilia e le atua e ave lana fe au i tangata. O le nganga sa mawhai o na whangangana ina ai i la tau. Ma maua ai le lotutele e tautala ai le amiotonu. Ma whai le fina ngalo o le atua. O le nganga fo i lea o lo tā ua i le whenga inga fau. Lea na fio ifo i lunga o Yesu i lo na papatisonga e ala i le lupe. O le nganga na whai loa ai e le atua i le lalolangi o Yesu lava lea. O lo nalo pele e tōtasi ma ua fia tele i a te ia. I le tala sa tātou whaitauina nei. O upu mua lava ia o saunoa ai lo tātou ali. Ua ia ulunga lea nganga o le ali. A whai o lea ua muai saunoa Yesu i lea nganga pa ia. O lono winga o le o ngā tutonga le mu lea o lana ngā luenga. O wafo i o lea nganga pa ia o lea tua lava lea. O le mana vaola lava lea na te maua ai le malosi. O le malosi e whangangana ina o ia. O le mana fo i lea e manu malo ai mai whita o le ngā luenga o le aalo atu i ai. Se ngā luenga tele e peo na tā ua i upu o whai nei mā tātou matua. E fola le tala le lei i e mātitiva. E wha malo lo i e loto momomo. E tā lai le saulutonga i le tā whianga. Ma i a pupula mata o e tā waso. Tu sao loto i e o wha saua ina. Tā lai le tausanga e fina ngalo malia mai ai le ali. I oe, o se ngalu e ngatele o le a ngai atu i ai le ali e whatino. Ma o le mafu anga fo i lea o lona manao mia. O le nganga e taito o lua ma wha malo si au i a te ia. O upu o whetala i ai e so. O le valo anga lea i saia ni Mesia. E iai ni manatu o nisi. O le whaitauina i Yesu o le nei valo anga i lana urua i la unga. E le ngata ua na whailoa ai o ia o le Mesia na valo ia.
ia whaai loa I fo I le winga o le ngā luenga ua whio mai e whaatau nui. O le a lea ngā luenga. A lea ua manino I ana whetalainga o le whaola ina o tangata. Le ngā luenga e toi whaale lei ai le tūlanga o le tangata ua pa I le loloto o le angasala. O le ngā luenga e whaasa o loto ai ma toi atia e ai le tangata ua saisaitia. E tā lai le tala le lei I e mātitiva I le tino ai whaapea foi le anganga. E whaamalo lo I e loto momomo e le tū wha le anganga whaapea foi le mawhauwhau. Whaapapula mata o e tau waso o e wa tau waso o lātou mata wha le anganga ma e wa tau waso I o lātou lava manatu wha le tangata. E tu sa loto ye wa fa sa waina la to lo sai tia I pule isi we wa le amana I ina I le society mai la to wa polonga I le angasala yoe o le ngā luenga wa fio mai Yesu e fa taunu o le ngā luenga o le fa o le tanga o le ngā luenga fa o la lea sa valo I Isaia o le a taunu I le Mesia o le a fio mai le wa fatau nuina I a Yesu. Winga lea o le whetalainga Yesu, o le aso nei wa tau nuai le nei tusi. Ioe, o le ngā luenga e le I wha mai pa e pai lo tātou o le I whaola. A o le ngā luenga sa tu atoa I ai lo na soi fua. Wha pele manatu, o le whaitau ina I Yesu o upu neia Isaia, o lo na wha manino ai foi lea, o le itu a inga Mesia e iai o ia. O le a lea Mesia. O le Mesia au auna. O le Mesia e au auna I tangata. A e le o le au auna mai o tangata I a te ia. Le lava sa whatau nuina I Yesu I ona o onga uma. Ma I ulava ina whasatau ina ai o ia. E ma ofa le loto ma le mafau fau. I le malosi o le alii lana ngā luenga whaola. Ai tātou te whesili pe aisea. O le tali, a wā sa iona lunga le anganga. Sa whaalangolango I le anganga pa ia o le atua. Manatu o le malosi anga fo I lea. E au ina o tātou whaalangolango I ai. A o tātou whatino ina le ngā luenga I Yesu. Wa tu ina mai tātou te whaau o wina. Ina ua fio Yesu I le langi. Na ia au ina mai lo na fsoso na sili. Lea tātou te whaalangolango I ai. O lea nganga lea ua I o tātou lunga. I oe o le tātou malo si anga fo I lea. O le whiau lea o le tala le lei mo I tātou. Aua tātou te whaalangolango. I se isi anganga. Po o su tātou malosi foi. E le ai. A o le nganga o le atua. O le malosi le na e whauina ai I tātou. E whaia lana ngā luenga. O se lui tau tele lea mo I tātou. Ina ia taita ina I tātou e le nganga o le atua. E le whaingo fie. I tātou a vea ai maso o ke riso. A e meise o le ngā luenga ua wala auina tātou I ai. O le ngā luenga o le whaolatanga. Tātou te avatu le ola ma le whaolatanga I isi o loo fia maua. Se ngā luenga e manao mia le ofo ina atoa o tātou tangata. A le whiau mo I tātou. Tātou te mawhaia pe au tātou whaalangolango I le nganga o le atua. O le tātou malo si anga sili lea. O le nganga lea o I o tātou lunga. Ia manu ia tele ono Yesu. Amen. La tātou pese atu le pese o saunia le au whai pese.